Jodoran untuk di baknya niki. Jodoran tabuh rah dalam adat Bali. Jauhan deh, jauhan deh, itu pahang deh. One more. Oh, cabut, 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 cabut. Cabut, cabut, cabut. Cabut, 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 bebas, bebas. Cabut, cabut. Mati nu, belau mati. Yang nyerah, yang nyerah. Sing mau dadu sing nih. Udah, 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 udah. Ini ada nah. Sa, dua, telu, empat. Mati nu, belau mati, Tajus. Untuk tabuh rah akan dicari. Cuma ada sekali untuk tabuh rah ini. Dua, empat, lima, enam, pitu, sia, dua. Kon, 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 kon. Mata kena mata, mata. Mata kena mata, mata. Mata, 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 mata. Om Swastiastu, Pak Yan Suryana, niki tabuh rah niki cuma wénten apisan niki dalam rangka upacara piodalan ring toya. Itu, Bang. Jujur. Tang srigit man 80. 100. Ayo, usan, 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 aja nih, usan. Ah, pada aset angon tabora kan. Ini 60 barang. Ya, Bang, nanti yang ini. Ini dia. Ngerti, ya? Sama jujur.